Leikashiya TCH wui member bing saikorali ringkaphā salam sāluishitdalei. Ina aja zimikshowui eina haophoklaga, thang kachida pung 12 atamli 5 to 10 minutes kakā devotion message chihomichingra. Chiwuivang eina zingrāda ithum saikorana Varivarāwui tui hi nganāngarumkhavai sāsei kaji hi saklāk eina yaokhom akha sāda ngakaodalei. Aja zimikshowui devotion message hi Matthew chapter 3 verse 1 to 6 chili base sālaga machukngarumngaiya. Ina ithum saikorawui vang akhashida pāshokkai. Matthew chapter 3 verse 1 to 6. Atam chitharan John Rahikmena Judeawui lamhāngli pao hāshokrai. Verse 2. Ning ngateilu kaja kazing wungram nganaishunghaira. Verse 3. John hi Isaiah marānna hānghai kasā, kachikathāna lamhāngli vaozatda, Prohowui shongfa ngarānlu, awui apong ngatar ngasaklu kaji china. Verse 4. Johnna uthā eina sākakhui kachon ngavai, sāhuiwui shanmeira nei kala khao eina khuira awui kashak kazāna. Verse 5. Chitharan Jerusalemli, Judea katongali kala Jordan kongwui kuikhamareili khalei kha saikorawui eina mi tarākha awui ngalemli rai. Verse 6. Athumna athumwui morei hāngphatda ana athumli Jordan kongli rahikmi. Hi kharinga Varivarāwui tuina. John Rahikmena lamhāngli vaozat tathar atamli mi kachungkhana John Rahikme hi kapāna, mangkhamana da khuisāya. Kha ana pao hāshok mamang, ning ngateilu, Varivarāli latunglu, Varivarāwui vang khangarān sālu da ana vaokazat chitharan, mibingna shāsang mamang, awui tui khuisang mamangda, Varivarāli hankhaung samphangai da hānga. Verse 2 chili hithāda hānghaidalei. Ning ngateilu, ning ngateilu kaja kazing wungram nganaishunghaira. Hili English Bible liva, English liva kathāda hāngkhala jiakha, "And saying, 'Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand.'" Repent kajiva shepshi tuiwui eina interpret kasā tharan, ning ngateilu kajimang maningmana. Kha turn back. Nana zatda khalei, vākida khalei, chiwui eina ngareiunglu, mai ngareiunghaolu kajina, ning ngateihaolu kajina. Nana kachikathā apamli vārada zatda leilaga, shongfa nguihaira kaji theiakha, turn sākhuihaolu. Turn back. Nawui phasā ngareikhuilaga khamashung shongfali zatlu kajina. Chieina leikashiyabing, John the Baptist na hāngda khalei, mai ngareiunglu, ning ngateilu da vaoda khalei chi ithum nganākhuisa. Aja yaokhom akha sāda ina leikashiya ngasotnaobing, nathumna morei kayākha sālapai, mikumo khipākha morei masāmana, morei maphungmana kaji maleimana. Romans li hithāda hānghaidalei, mi kachiva morei phungsera. Chieina khipākha tharchao kahai maleimana. Ithum mi morei kaphungana. Chiwuivang eina ithumwui moreiwui eina ning ngateilaga Varivarāli hanungkhavai sāsa kaji hi yaokhom akha sāda ina pokngaina. Nathumna kashai kashakli, khamang kazāli, shuikhangarui, shuikhangaraili akachang sāda leiakha, John the Baptist na kahāng thāda, Matthew chapter 3 verse 2 chili, ning ngateilu, repent, turn back, ngareiunghaolu kaji thāda, ithum ngareiungkhavai sāhaosei. The kingdom of heaven is at hand. Kazing wungram chi nganailāk haira da hāngda khalei chi ithum nganākhuisei. Hili kazing wungram da hāngda khalei chi Jishu Khristana apong khani eina hāngda khaleina. Jishu, I mean, John the Baptist na apong khani eina hāngda khaleina. John the Baptist na kazing wungram nganailāk haira kajipava, Jishu Khrista rākida nganailāk haira kajina. Kajipava Jishu Khrista hi kazing wungramwui akhavana. Chieina kazing wungramwui akhava, kazing wungram nganailāk haira, a rākida nganailāk haira da ana vaozatda khaleina. Ana lamhāngli vaozatda khalei chi mi kachungkhana shāya jida. Ana kazing wungram da hili mention sāda khaleipava, akhapava Jishu Khrista a mashāli kahāngna da hānga. Kala kakhanepana, kazing wungram, kazingramli hi okathuiwui maningmana. Kha kazingramli katang mavaila apanki kaji, kazingram hi kali leikhala da khipānakha matheimana. Mikumo ithumna mamachukvārarmana. Kha ringkaphāna phenting kahaiya kazing wungram chili kahāngna. Chieina ithum ngarān kazakzak haiasei. Na ngarān kazakzak hairala kaji hi ngahānngaiya. Matthew chapter 3 verse 3 chili kathāda hāngkhala jiakha, kachikathāna lamhāngli vaozatda, Prohowui shongfa ngarānlu jida. Prepared for the Lord. He is coming. Chang? Jishu Khristawui vang shongfa ngarānlu jida. Prepare ye the way of the Lord, make his paths straight. Awui shongfa ngatartei eina ngarānlu jida. Ngatartei eina ngarānlu kajipava, ithum ning khangateilaga kaphā khamashung shongfa chi ringlaga Varivarāli ngarailu kajida. Kathā, John the Baptist na kahāng chitharan mi kachungkhana shitsanga jida. Verse 4 chili, Matthew chapter 3 verse 4 chili kathāda hāngkhala jiakha, John the Baptist hiva prophet, prophet jiakha marāng akhawui dress, shanvai chonvai ngavai ji. Ava marāng akhana ji. Marāng hiva Varivarāna kasaklaga, Varivarāna matuilaga kaphonga mina da hānga. At the same time, John had his garment of camel hair and a leathern girdles about his loins, and his meat was locusts and wild honey jida. Awui kashak kazāva khao eina khuirana jida. Ana kachikathā kashan kachon ngavai khala jiakha, uthā eina sākakhui kachon ngavai jida. Sāhuiwui kachon ngavai jida. Achālakha marāmbing chi sāhuiwui kachon ngavai ji. Sāhuina sākakhui shanvai chonvai ngavai jida. Leikashiyabing, John the Baptist hiva marān akhana. Marān akhana Varivarāwui kazing wungram rārāli kaji hi, ithumwui context li, pastor bing, yaokhomabing, missionaries bingna kazing wungram nganailāk haira da vaozatda khalei hi, ithum shālikha mashālikhala, nganāda leikha manganālikhala kajina. Chiwui atamliva, Judeali pamda khalei chiwui khongnainaobing mi kachiva shālaga latduna jida. Hanunglaga John the Baptist na baptize sāmi kajina. Varivarāli khuisanglaga huikhami kaho hi samphanga da hānga. Leikashiyabing, aja John the Baptist lila vaoda tharliva kapāna jida, mangkhamana jida. Aja yaokhomabing, ithumbingna hiyākha chotta vaoda khalei kavao khon, Yaokhomabingwui khon khanganābing kala khamahai ngasāranu. Yaokhomabingwui khon shālaga ning khangatei samkaphangbing kala khamahai sokhami ngasāranu. Ning mangateiakha, Varivarana na ili bichar kasā tharan ithum manganingrarmara kho. Varivarawui atam nganailāk haira. Varivarana na ili, Varivarava khāngkatheiya Varivarana. Kha Varivarana bichar kasā tharan khipānakha manganingrarmana. Ithum Varivarawui tandi, Varivarawui bichar marāranglaga, Varivarali hamsanglaga, repent. Ithum moreiwui eina mai ngareikhuilaga, khamashung khangarong ot chi sākhavai sāsa. Kathemabingna hithādala hānga. A happy family is heaven on earth jida. Ringkaphā chingri kahaiya shimkhur chiva okathuili kazingram kathāna ji. Okathuili kazingram ngasālaga okthuida khalei shimkhur mi ngasāda leika? Okathuili kazeiram meifa ngasālaga okthuili khalei chi ithum kapangkhuisa. Leikashiyabing, ithum mai ngareiungsa, ning ngateisa. Let us repent from our sin. Ithum ithumwui morei eina mai ngareiunglaga, ning ngateilaga, khamashunga mi avava ngasākhavai sāsa kaji hi ina TCH wui member katongali vaoda khaleina. Shākhui kahaiya nathum saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu.